Sí, es verdad, el no saber controlar tus emociones y tener ansiedad, estrés, puede provocar diversas reacciones en tu corazón. Esto derivado a los diversos neurotransmisores que tu cuerpo libera, como adrenalina, dopamina, serotonina, cortisol, y bueno, cada uno de ellos reacciona de diversa manera en tu cuerpo y tiene una influencia en el corazón. ¿Quieres conocer los ruidos cardíacos? Esto lo puedes hacer a través de un estetoscopio. ¿Me acompañas? Así se escucha un corazón normal. Así se escucha un corazón con taquicardia o latidos rápidos. Así se escucha una bradicardia o un corazón lento. Así se escucha un soplo en el corazón. El estrés, la ansiedad, la depresión y diversas patologías de tipo emocional pueden derivar alteraciones de tipo cardíaco. Sin embargo, es importante que no te sugestiones, no te automediques, busques asesoría psicológica y médica. Es importante también respires profundo, mantengas la calma si llegas a tener alguna crisis. Gracias por aprender conmigo. Muchas gracias.